No tengo la receta, pero ahí te la dejo para que se te antoje y te hagas una, aunque no sea de corazón. Tú prepárate una gelatina de leche, una de agua de limón, una de agua de fresa. Haz una de leche y se la pones así en cualquier molde, no importa que no sea de corazón, y te va a salir bien deliciosa. Saludos y bendiciones, mis suscriptores. Hasta